Evet, victim, kurban. Bakalım. Moichiro mu? Bu arada Woody'de de yani kim yaptı ya, Kokushiba falan çıkarsa şaşırmayalım. Lassie'nin en son kimle görülüyor? Nezuko ama bu yine suçlayanları şu an gerekçe verdik. Suspect bir, yani şüpheli bir. Suspect one. Mitsuri mi? Mitsuri yapmaz ki bir şey. Mitsuri ya, olmaz bence. Mitsuri bir şey yapmaz. Kaza yapabilir ama. Found the body yani body bulan, Moichiro'yu bulan kişi Sanem'e bu dedet kim yaptı? Obama. Obana'yı ne yaptın? Obana senin yüzünden mi suçlanıyor? Ama hayır yüzünden demeyelim. Obana bir şey yapmadı. Bu yalan. Obana'ya iftira atılmış o. Değil mi? On bu dedede kim çıkarsa Akaza. La senin. Ya Giyu neden Akaza'yla görüyorsun ya? Belki savaşırken görünmüştür. Ya Moichiro ne yapsın ya? Nezuko mu? Hamdı body. Muzan. O Muzan'ı muşlamazdı ki. Muzan belki yerdi, ham yapardı. Bu dedet. Kokuşu senin. Devam edelim. Victim Saneme. Last seen with Inosuke. Suspect 1. Mitsuri. Suspect 2. Moichiro. Found the body. Nezuko. Şöyle bir sorun var ki Sanemi neden Inosuke ile görürsün? Sane, belki antrenman yap. Bir, bir kere falan da şey yapacağım Mitsuri. Aa, kim çıkarsa bu dedikte o bana onu öldürecek. Last seen with Muzan mı ne? Belki savaşıyordur. Nezuko. Gio mu? Aa, ikisi de Obanay'ın sevmediği kişiler. Obanay ikisini de öldürmeye çalışacak. He. Kokushiba çıktı. Bu dedet. Sanemi. Aa, Obanay Sanemi'nin peşinde, evet, Sanemi'yi öldürecek sanırım. Victim. Nezuko. Aha, Tanjiro ile senin Tsushima ağızlarına sıçacak. Muzan mı? Ne? Obanay mı? Moichiro ne alaka ya? Ha. Tam Obanay mantıklı da Moichiro sonradan. Uy, Sanemi mi? Sanemi umursamazdı ki oğlum. Mitsuri mi ne? Mitsuri yapmaz orada öyle bir şey. Mitsuri yani ilk haşire toplantısında bile Nezuko'yu kabul eden sayılı haşiralardan, yani çok az haşira kabul etti zaten Nezuko'yu. Mitsuri de onlardan ve Mitsuri'nin de öyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Bir kere daha oynayalım hadi. Kokushiba tamam. Lassie, Nuit, Obanay. Vay be ona bu Obanay. Sen de şöyle. Bir Gio. Moichiro. Gio veya Moichiro yapmış olabilir. Inosuke umursamazdı ki, hatta Inosuke dalga geçerdi Kokushibo'yla, ne oldu hani üstadın öğrenişin gebermişsin falan diye. Nezuko mu yaptı? Nezuko çok güçlü. İşte. Nezuko'nun gücü adına. Ağla Kokushibo. Kokushibo severden de özür dilerim. Ben de Kokushibo seviyorum bu arada. Sadece biraz sinirim bozuluyor. Ama seviyorum yani, Kokushibo'dan nefret etmiyorum. Nefret ettiğim karakter sayısı sayılı. Victim. Aha. Şimdi bu dedite kim çıkarsa o bana onu ağzına sıçacak. Nezuko ile görür. Olabilir, mantıklı bir şey bu. Suspect 1 Kokushibo. Suspect 2 Inosuke. Inosuke alakasız olmuş biraz. Found the body. Moishiro tamam. Ya sürekli Victim Mitsuri çıktığında sürekli bu dedete sahne mi çıkıyor? Hadi bir kere daha oynayalım. Victim Akaza. The Last Scene with Moichiro. Suspect 1 Saneme Suspect 2 Nezuko. Found the body. Gio. Bak bir tek şey mantıksız burada. Found the body ve Last Scene with bağlantısız Victim'le. Bu dedet. Tamam, Obanay mantıklı. Obanay mantıklı ama o Akaza bir tık daha güçlü. Hatta Gio Obanay'dan biraz daha güçlü olmasına rağmen şimdi spoiler vermek istemiyorum ya. Spoiler vermeyeyim ben. Çünkü öyle. Victim. Kokushiba. Last Seen with Gio. Belki şey hani fanların çıkardığı şey var ya, geriyle kar şeyi, belki oradan olabilir belki biraz. Muichiro Suspect 1. Suspect 2. Nezuko. Found the body. O bana yumuşamazdı. Bu da mantıksız olmuş biraz. Şu an Last Seen with ve Found the body mantıksız büyük ihtimalle. O did it. Mitsuri ne? Kokushibo yenemez ama yine mantıklı yani. En azından iblis falan çıkmadı. Victim. Mitsuri. Last Seen with Inosuke. Tamam, olabilir. En azından ikisi de insan yani. Suspect 1.
Sanemi. Bu biraz alakası olmuş ya. Suspektu. Akaza çok alakasız çünkü Akaza yani Mitsuri ile savaşmazdı bile. Neden? Akaza kadınlara zarar vermediği için Mitsuri ile savaşmazdı bile. Famdubadi Muzan'ı umursamaz hatta belki yerdi ham yapardı. Kokushiba. Bu dedik de. Olabilir. Az önce de tam tersi çıkmıştı. Bu dedik Mitsuri çıkmıştı. Victim Kokushiba çıkmıştı. Şimdi Kokushiba'nın intikamı aldı canım. Victim Giyu. Aha şimdi bu dedik kim çıkarsa bu dedi de ağzına sıçacağım. Last scene with Muzan. Ne? Spektrum? Akaza. Tamam mantıklı bu. Spektro Kokushiba. Tamam bu da mantıklı. Şamtık Last scene with mantıksız. Famdubadi. Mitsuri. Tamam bu da mantıklı. Bu dedik de umarım mantıklı bir şey çıkar. İblis falan çıkar çünkü gerçekten şu an Last scene with dışında her şey mantıklı. Nezuko. Şimdi bu çok mantıksız bir şey çünkü zaten Giyu Nezuko'yu kurtardı yani. Victim. Mitsuri. Ama şimdi bu dedik kim çıkarsa o bana yolunu asas çıkla Steinwitz, Akaza Suspektvam, Nezuko Suspektu, Giyu. Bak şu an hepsi çok alakasız. Suspektvan'la Suspektu da La Steinwitz de çok alakasız. Famduba de, Sanemev, Wodidit, Musa. Ditek bu su Famduba değil ve Wodidit mantık. Hadi son bir oyunda atayım zaten 9 dakika oldu video. Victim Nezuko, La Steinwitz, Akaza bu mantıksız olmuş biraz. Suspektvan, Mitsuri, Suspektu, Moichiro şu an hepsi mantıksız. Ama Famdubadi Sanemem. Hayır. Yani Sanem'in Özgo'yla son Musan Savaşı sonrası biraz araları iyileşiyor. Ama onun öncesi biraz mantıksız olur. Bu Didit, Muzan. Bir tek bu mantıklı bu arada. Ama diğer her şey mantıksız. Bir tek Famdubadi ve bu Didit falan. Eğer hızlı olursak bir tane daha oynayabiliriz bu arada. Ama 20 saniye falan kaldı. Victim Inosuke, Last Sandwich, Muzan. Mantıksız bu biraz. Suspectron Akaza olabilir. Suspectu Obanay mantıksız bu. Famdubadi ve bu Didit diyor. Bu mantıksız. Famdubadi mantıklı ama bu Didit mantıksız görüşürüz.